Дьон-сэргэ уоһун номоҕор киирбит, олоохуна эҥэрин ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо холбоммут, кыыллаах арыы мааны айылҕалаах сириттэн, айыыһыттан арчылаах үтүөкэн дьон төрөөн, үүнэн тахсаллар. Биһиги биэриибит маанылаах дьоруойа, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү үксэтэр аналлаах, киэҥ, дириҥ билиилээх, талааннаах уһуйааччы, сымнаҕас илиилээх, амарах алгыстаах оҕо көтөҕөөччү Надежда Афанасьевна Иванова Корниловтар ыалга күн сирин күндүтүн көрбүтэ. Кыллаах оскуолатын бүтэрбитим, онтон үөрэххэ барбытым. Подругабын батыһабын Горьковскай областка лесотехническай техникумҥа киирбитим. Ону, ону бүтэрэммин техник-технолог идэтин бүтэрэн кэлэн манна мебельнай сыахха маастарынан ананан кэлбитим. Ол гынан ол ассыныгар били ол балыыһаҕа медиктэр наадалар самоучканнан да ылабыт диэбиттэрэ миэхэ үс сүрэхпэр наһаа үчүгэйдик киирэн ол онтук ол баҕа санаам кыайан ол баҕа санаам кыайан оттон медик идэбин бу ылан олорор буоллаҕым кып-кыракый оҕо эрдэхпиттэн харата өйдүүр буолуохпуттан хайда эрэ медик буолуохпун баҕарар этим. Уонна дьоннорум ыалдьаллар этэ, олоруннар аһынар этим, уонна улаатан баран хайаан да медик буоламмын кинилэри эмтиэхпин баҕарар этим. Ол гынан били кэлин улаатан истэм аайы уже өйдөбүлүм атын буолан бу акушерствоны талан атын медик күммүнү акушерство үлэлиир Бу Надежда Афанасьевна биһиэхэ 1978 сыллаахха бу Горнай улууһугар кэлбитэ. Горнай улууһугар атын анал үөрэхтээх кэлэн баран, онно үлэлии түһэн баран, кэбис мин медик буолар эбиппин диэн анал үөрэххэ үөрэнэн, биһиэхэ роддомҥа, биһи коллективпытыгар 1989 сыллаахха үлэлии киирбитэ акушерканнан. Онтон ыла бииргэ үлэлии сылдьабыт. Надежда Афанасьевна үлэтигэр эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар, чүөчэлэргэ, оҕолорго ийэлии амарах сүрэхтээхтик, успокаивающай баатык сыһыаннаһар, үлэтигэр пунктуальнай, требовательнай. Надежда Афанасьевна, ну, проработала в акушерстве очень долго, 39 лет, приняла очень много деток, зарекомендовала себя хорошим специалистом, знающей, ухаживает за женщинами, за детками хорошо ухаживает. Профессионал своего дела. Вот даже ночью надо, допустим, госпитализация, мы только позвоним, она тут как тут уже. Ну вот так. Лег, легкая на подъем. Она всегда объясняет, как что нужно, как женщину принять, как осмотр провести, как записать, какие анализы. Оны үлэбин наһаа сөбүлүүбүн, уонна били илиибэр төрөөн кэлбит оҕолор хайдах эрэ миэхэ үчүгэй баай туоҕунан киирэннэр, бу оҕолорбор үчүгэйи бартын баҕаран тураммын, үлэбин наһаа сөбүлүүбүн диэхэ. Оннуттан күнү бу роддом коллективыгар үлэлээммин, наһаа үчүгэй коллектив, бары үтүө баһаналаах, чүөчэлэрбитин эмиэ били туох көрөн-истэн, ийэҕэ сыһыаны били туох курдук кинилэр туохтан өйдөөн бары үчүгэй үлэлээн кэллибит. Аҕыс сыллардаахха, тоҕус сыллардаахха биһиги Далбар Хотун кулууптаах этибит, бу роддом үлэһиттэринэн составтаах. Онон дьахай улахан былааннаах үлэлээх бу түмсүү этэ. Биһиги чүөчэлэргэ лекция ааҕар этибит. Школаҕа Мария Николаевна Бессонова, Надежда Афанасьевна баран үчүгэй кыргыттарга, ийэ буолар кыргыттарга хайдах доруобуйаны харыстанар туһунан кэпсииллэр этэ. Уонна биһин нэһилиэктэргэ иин бара сылдьан таҥас переделкатын хайдах иистэнэри, хайдах переделкалыахха сөбүй сүбэлэһэн бара сылдьаат этибит. Коллектив у нас, конечно, вот сплоченный такой. У нас вот акушерок четверо, и санитарочек четверо, да. Работаем мы сплоченно. Всегда, что не, вот что не скажу, всегда все исполняют. У нас и операции бывают, у нас и, и всякие такие тяжелые случаи бывают. Но справляемся с этим делом. Хас оҕону төрөппүппүн кырдьык эттэхпинэ. Бастаан хайдара интэриэһинэй курдук этэ, онтон хайдара ол сахха буолуна төрөөһүн наһаа элбэх этэ, бэйэбит бэйэбит акушеркалар бэйэбит эрэ сменаҕа санитаркаларбытын кытта үлэлиир этибит, онтон хайда эрэ аахпатаам итинник төһө элбэх оҕо төрөөбүтэ буолуо, оттон ол сахха биир хонукка түөрт-биэс оҕо хайаан да төрүүр этэ. Конечно, у нее золотые руки, не то, что, допустим, вот в акушерстве, да, а еще и вот она у нас и очень хорошо шьет, и вяжет хорошо. И вот у нее еще своя студия. Мы эту студию этих девочек, которые вот она одевает и показывает наряды, да, мы неоднократно видели. Ну просто любо дорого смотреть. Горнай уолугар кэргэн таххан үчүгэй баатык дьоллоохтук олорор. Твердой тыыллаах, онон иллэҥ кэмигэр үчүгэй баҕайы илиитинэн тутан таарыйбыта тупсан иһэр киниэнэ Надежда Афанасьевна оскуола оҕолоругар уонна атын бу оройуоммут тэрилтэлэригэр үөрэтэр, уһуйар. Кини бэйэтин талааныгар бэйэтинэн эрэ буолбакка дьоннору уһуйар, көмөлөһөр, дьоннорго сүбэлиир-амалыыр. Куруһуок арыллар, онно ким сылдьан баҕарар, кэлиҥ диэн биллэрии баарын көрө түһэммин, таах олоруохтаарыттан кыдьы баран ону дьиэбиттэн чугас соҕус эбит диэммин тиийэммин боруобалаан хаҕалаабытым. Надежда Афанасьевна балыһаҕа үлэлиир роддомҥа. Ону буоллаҕына кини быыс хайаҕас булан эбэһээт дьэ биһигини кытта нэдиэлэҕэ иккитэ хаста көрсөр этэ. Туох баар техникатын барытын кыраттан саҕалаан үөрэтэн барбыта. Үөрэнээт да быһаразы баайбыппыт. Ол онтукайым бу маннык үчүгэй баайбыт бурдук буолан баайан таһаарбытым. Бу аһаастаах дьоннорго биһиэхэ маннык алтыһан, бу бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтиһэн уонна бу маннык дьарыгырарбытын быдан ордоробут. Дьүөгэ быһыытынан эмиэ үчүгэй баҕай, кини элэккэй, сымнаҕас уонна үлэһит, барыга бары дьоҕурдаах. Массажта олордохпуна, баайа олордохпуна, оказывается, бэйэҥ доруобуйаҥ эмиэ көнөр эбит сөп. Ол иһин мин эмиэ оннук кэпсээн туран ити туох бөҕөнү мастер-класс бөҕөнү ыытабын, араас түөлбэлэринэн да сылдьабын, араас обществоларга да сылдьабын, билигин 50 плюстары үөрэтэлиэдьэбин түбүгүн уһуллугу көрдүгүт. Кини сатабыллаах ийэ, дьиэ кэргэнэ Далбар Хотун икки оҕолоох, сиэннэрдээх, амарах ийэ Далбар Хотун. Кини бэйэтэ наһаа активнай киһи быһыытынан биллэр. Оннуттан кэлиҥҥи сылларга бу фестивалларга фельдшерынан маннык командаҕа наар басааччы. Особая мода диэн республиканскай күрэхтэргэ итиннэ маҥнайгы миэстэни ыла сылдьыбыта инбэлииттэр республиканскай күрэхтэрэ конкурстара. Возьмемся за руки диэн быыстапка конкуруһугар эмиэ бэйэтин илиитинэн баайбыт туохтарынан оҥоһуктарынан эмиэ республикаҕа эмиэ бастаабыта биһиэхэ сүбэһиппит буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Счастливы вместе диэн инбэлиитинэстээх дьон пааратынан кыттааһын семейный күрэх бар. Онно кини маҥнайгы миэстэни ылбыта, кэргэнин кытта кыттаннар. Оннуттан былырыын сиэнин кытта с бабушкой рядышком диэн эмиэ ити республиканскай конкурска ситиһиилээхтик кыттыбыта. Ылсыбыт дьыалатын олох бырахпат. Бу обществобытын кытта наһаа күүскэ үлэлэһэр, элбэх киһиэхэ көмөлөһөр диэн этиэхпин баҕарабын. Бэйэм доруобуйабын көрүнэ атыыбын, ол иһин ити үлэм эмиэ көмөлөһөр курдук, онно били импульс биэрэр, үчүгэй баайыгар тардыһарга көмө, сүбэһи, тамаһыт буола сылдьабын ити обществоларбар уонна үчүгэйгэ, кэрэҕэ уонна аһыныгас буолууга бу оҕолорбун үксүн үөрэтэ сатыыбын. Мэлдьитин оҕолорбун соһо сылдьабын, көрдүннэр, иһиттиннэр. Билигин бу студиябыт салҕанан барарыттан наһаа үөрэбин. Биһиги выпускутун үөрэтэн таһаарбыт хореографпыт Евгений Николаевич эрийэн студиябытын давай хаҥаттан үлэлэтиэххэ, салгыы оҕолору набордаан руководитель быһыытынан үлэлэһиэххин баҕараҕын дуо диэбитэ. Ону сөбүлэһэммин студиябыт туһугар оттон дальше үлэлиэххэ диэммит хореографтар мустаммыт, руководителлэр түмсэн оҕо набордааммыт билигин буоллаҕына студиябытыгар икки группалаахпыт. Младшая группа ол буоллаҕына биэстэриттэн уон иккилэригэр дылы, онно отучча оҕо билигин баар. Уонна старшая группа диэн уон иккиттэн уон аҕыстарыгар дылы, онно үрбэччэ оҕо баар. Бэрдьигэстээххэ өрөспүүбүлүкэтээҕи Арассыыйатааҕы көрүү күрэхтэр, бэстибээллэр Гран-при хаһаайыннара, анал аат кыайыылаахтара Надежда муода студията төрүттэммитэ 20 сылын бэлиэтиир дьоро тэрээһин истиҥ быһыыга буолан ааспыта. Айымньылаах, талааннаах маастар сатабыла үүнэ, сайда турар аналлаах эбээт. Надежда Афанасьевна Иванова айбыт кэллиэксийэлэрэ кэм уратылаһыытын, солбуйсуутун кытта тэҥҥэ хардыылыыллар. Далбар хотун Надежда Афанасьевна бэйэтэ тикпит тииҥ истээх сахалыы сонун кэтэн кэрэхсиир көрөөччүлэрин эбии сөхтөрдө. Оҕо эрдэҕиттэн иистэнэр бүччүм баҕалаах Надежда Афанасьевна күрүчүөгүнэн баайыы муҥур уһуга көстүбэт абылаҥар ылларан кэрэни айар ураты эйгэлээх. Бэйэтин урамньытынан, сатабылынан үрдүк ускуустубаны айан таһаарар аналлаах. Кини дьулуура, талаана дьону айымньылаах үлэҕэ көҕүлүүр. Олох кыракый ааспыттан сылдьаммын бу эдьиийдэрим, ийэм наһаа талааннаах дьоннор этилэр. Онно буолан ону кинилэр наһаа үчүгэйдик үөрэтэллэр эбит, ону холобур тойум бу маны көмөлөр сэрэ кыратык быысапкалыырга или баайарга диэн туохтаатахтарына көмөлөһөн иһэр этим. Постоянно ол өссө ылсан туран көмөлөһөр этим. Онно били кинилэр именно маннык баай дуу или маннык тик дуу диэн кыратыгар көрдөрөллөр. Ону бэйэм ылсан иһэммин сылдьаммын бу баайыны ордороммун кинилэртэн көрөммүн үөрэнэн оттон бу баайыныга умсугураммын бу баайыны көмүнү дьайдьабын. 2003 сыллаахха бастакы быыстапкабын бу туох биһи музейбытыгар баһаалыста онно оҥор диэбиттэригэр онно бастакы быыстапкабын арыйбытым. Ол бириэмэҕэ бэйэм икки оҕолоохпун, ону кыыстаахпын, ото кыыспын эмиэ бу баайыга сыһыараммын кини биэс сааһыттан кыралаан алта сааһыгар уже свободно үчүгэй баайдык баайар буолбута. Уонна олох кыракый сааһыттан били баайы таҥаһын таҥнар этэ. Онтугун наһаа сөбүлүүр этэ уонна ол быыстапкам буоларыгар кини Кини бэйэтин кылаастан оҕолорун аҕалан таҥыннаран, бу таҥастарбын көрдөрүөххэ диэн бастакы быыстапкаҕа ол хааман, хааман көрдөрбүттэрэ. Уонна оттон бу ол кэнниттэн бу оҕо оҕом өйдөөн мин таҥастарбын отто итинник концертарга иһин көрдөрдөхпө хайдаҕый маама диэбитигэр наһаа үөрэ истибитим. Онон биһи дьоҥҥо били үчүгэй оҥорбуппутун барытын көрдөрө сатыыбыт. Дьон эмиэ бу манын баайыны сөбүлээн, таҥнан, эмиэ кэрэхсээн, бэйэлэрэ баайан кэтэллэрин курдук баҕа санаалаах этим. Ол иһин буолата оҕом эппитин истэммин итинник чэ туох эн кылааскытта аҕалаан кыракый студия курдук туохтааммыт эмиэ манна кыттыахайын диэн уонна оҕолор били активный позициялаах буоллуннар диэмэн били сыанаҕа тахха үөрэнниннэр бээлэм көрдө үөрэннинэ диэн үөрүннэн сөбүлээммин оттон аҕалаабыппыт онтон 2005 сыллаахха көмүс сүтүккэ эмиэ били оҥоһуктарбытынан оҕом тэҥҥэ баайсыбыт таҥастарынан кыттаммыт гран-при хаһаайыттар буолбут Бу Саһарха диэн куонкурус республиканскай бар буолла диэбиттэрэ. Онно онно барыаххыт барыҥ диэбиттэрэ. Ону бэйэбит оҕобунаан эмиэ тобу уже неделя хаалаалбыт этэ. Ото халяра бэккиһэ санааппыт, но чэ то таҥастарбыт бааллар диэн бараммыт өссө эбии түүннэри күннэри утуйбаккабыт. Оттон эмиэ ол баайыллан испит таҥастарбытын салхаан баайан туох вечерний платьеларынан конкурска барбыппыт. Онно тема бу биһи таҥастарбытын бу айыы куолар оҕолоро кэппиттэрэ. Бастаан икки туоҕунан коллекциянан барбыппыт. Онно балана нежность, уонна вечерний платьелар. Онно эмиэ оттон биһи улахан кыайыыланан уонна лучшее платье года буолбуппут. Номинацияны ыламмыт, аты үөрүүбүт үксээн аан кэлбитэ. Ол бириэмэ мин оҕом били бу таҥаһы оказывается оҕолор бэлэмнээх оҕолор кэттэхтэринэ биһи таҥаспыт өссө үчүгэйдик көстөр эбит диэн өйдөөн кэлбитэ онно тохсус класс этэ ону мама давай аны туохтуохайыҥ оҕолорбутун үөрэтиэхэйиҥ диэн буоллубут хаамарга хаамарга уонна көрдөрөргө бу дефилени көрдөрөргө именно үөрэтиэхэйиҥ оҕолорбутун диэн буолла онтон ол бириэмэҕэ аны токкуйдаан көрдүбүт ону биһи бэйэбит кыайан үөрэппэт эбиппит ол иһин буола бу хореограф Туйгуна Ивановна Терентьева баарын кыыһым эттэ бэйэтэ предлагайдаата уонна били кини киниэхэ үҥкүүгэ сылдьар ол иһин били сөбүлүүр саамай педагогум диэн кинини көрдөспүппүтэ Туйгуна Ивановнабыт сөбүлэһэн наһаа үчүгэйдик саҕалаан биһигини кытта тэбис-тэҥҥэ биир санааннан күммүнүгүнүгэр ыламиэти күммүнү хореографтыы сылдьар онтон салгыы аны ким Уйгуров Евгений Николаевич диэн эмиэ хореограф кинилэргэ эмиэ бу үҥкүү туруоран көмөлөһөн эмиэ үлэлээн барбытыгар аны мин көрдөһөн турдум кинини бу наһаа үчүгэйдик өссө хореографияны тохтуур эбиккин онон оҕолорбун өссө үөрэт диэн сөбүлэҥин ыламмыт Студиябыт өссө күүһүрдэ, өссө били сатыыра, хаамара дефилени олох баһылаата. Дойдубар барбытым. Күһүнүгэр кэлбиппит эмиэ көмүс сүүтүк буолар эбит. Онно эмиэ кыттар буоллубут. Онно арай кэлбитим оҕолорум арай бастаан бу биһи баайыы диэнтэн таһаараммыт баайына диэн ааттаах ыдьыыппыт. Онтон бу сүрбэ сыл тому назад, это сүрбэ сыл Анараа өттүгэр оҕолорум бэйэлэрэ ол көмүс сүүтүк иннинэ мустаннар давайте Надежда студия диэн аттаныахайын диэн туортанан, иһиннээн дэмиин кэтэһэн аҕан олороллор эбит. Надежда Афанасьевна уруу туруккаттан хас биирдии оҕотугар олох бэйэтин сиэнин курдук наһаа долгуйар, киэһэ дьиэбитигэр тиийдэхпитинэн эрийэн ыйыталаһар этэ. Билигин даҕаны оннук курдук олох хас биирдии оҕотун батыһа сылдьан онтукан үчүгэй да, мантыкан үчүгэй да диэн наһаа долгуйар, ол иһин биһи онтон сылтаан кинини наһаа күүскэ таптыыбыт. Надежда студия буоллаҕына миэхэ бастатан туран уччалы таханан уверенность биэрбитэ. Мин ахсыс класска студияҕа кэлбитим бастакыбын. Онно буоллаҕына хобулукка кыайан хаампат, хайдах хобулугу кытта хайдах таҥаһы кэтиэхтээхпиний диэбит курдук оннук кэлбитим. Уонна оннук дьарыктанаммын, элбэхтэ сыанаҕа таххаммын, Дьон быыһыгар бэйэбин хайдах сөпкө көрдөрүөхтээхпиний, кыыс оҕо быһыытынан мин хайдах тутта хапта сылдьыахтаахпыный диэҥҥэ үөрэммитим уонна ол же билиибин билиҥҥи оҕолорго үөрэтэ сатыыбын. Полярная звездаҕа хаста да кытынныбыт. Онтон наһаа үчүгэй куонкурус, оннуттан үлэм быыһыгар араастаан холбуса-холбуса туохтааммын, оҕолорбун илдьэ бараммыт, онно кыттаммыт Лучшая студия да буоллубут, лауреат первой степени, дипломант первой степени да буоллубут. Хас үс-түөрт сыл бу маннык конкурс кинилэр конкурстарыгар сылдьарыттыбыт. Онно кыайыылаахтара буоллубут. Республикаҕа туох конкурстар баалларый, мисс Якутия тиийэ кытынныбыт, оҕолорбутун кытыннардыбыт. Ото уонна элбэх оҕо бу Горнай улуус Мисс Горный улууса буолбуттара. Онно бары биһи хабы түһэммит бу хореографтарбынаан кыыһым уола олоххо уже дизайнер үөрэ киирдэ, таҥастарын барытын дизайннаан, барытын ис туһабыттан оҥоттоон оҕолорбут кыайыылара республиканскай конкурстарга кыайыылара ити биһи улахан ситиһиибитинэн ааҕабыт уонна кинилэр кыайыыларыгар үөрэбит эрэ. Үксэ били баайы таҥаһынан оҕолорбут киирдилэр. Баайы таҥас били конкурстарга мээнэ суох. Онно били ажурнай таҥас туох олох улахан туоҕу көрдөрөр быһылах. Ол иһин такайып быһылах онно оҕолорбут наһаа хаамаллара, сиэмэллэрэ тупсан туохпут хореографпыт өттүттэн, дефиле да көрдөрөөһүн өттүттэн үрдүк сыалланан ото дэлэҕэ лучшая студия хаста да буолуохпут да. Эһи көрөр курдук тыһыынчаннан таҥас баллан таҕыста. Ону бу кыыспынаан иккиэн эрэ баайабыт. Оскуола оҕото, онтон студенныы ыдьар. Мин буоллаҕына өссө эбиитин акушеркалыы ыдьабын. Онтум быыһыгар ото бириэмэ көһүннэ да ханна үлэбэр да буоллун, дьиэбэр да буоллун оннук баайаммыт. Отон бииртэн биир таҥастахха турда, таҥас коллекциялар тахха турдулар. Үтүө уонна кэрэ аан дойдуну араҥаччылыыллар диэн санаанан сирдээҕи олохпутун киэркэтэр үтүө-мааны киһи, норуот маастара, үрүҥ халааттаах аанньал Надежда Афанасьевна Иванова оҕо төрүөҕүттэн, нарын илиитигэр түһэрэн ылыаҕыттан, кэрэни кэрэхсииргэ уһуйан, үтүөнэн эрэ сыдьаайарга сирдиир дьоһун дьоло холобур буола туруохтун, ийэлии истиҥник бигээн, сылааһынан угуттуохтун.